Haino hailam sogo khajani takuk tai bukhuk songrong no kha khayo norok kaham no tongna hinai somung channel tini ke tui phaija oka bokol bubar ni pakora khaina hinai phading ke bhaike khainai leyana ang bokol bubar no kaham ke sui na kha tabugo bisini karak no khibinai norok ani video no pa esak jora tikhe nai ding ke bhaike khai norok buji manana nahadio bahai kerak no saya abo khaslogo abon bage abon khibir ka kasani no ang bubar asta no pokora khainai norok khai nang khangke norok kuchi kuchi khai rawibo pokora khlai jai mano obo haike kerak no khibir ka te bokong no khang nar kha bokong romoi phane seri mano haike bokong romoi phane jai mano hanai obo haike no jotono bisini khulok bainai kaisa norok ni thane haino hai koimung norok jodi no ani channel katalang tongkhangkai norok ani channel no subscribe khai redi tai ani video no like redi tai share khai di nong ni friends tai family rok no norok ni hamjamang belai no nango asuk no hambai nahadi abo haike no khibi bai kya abo haike no joto no ang khibi bai kya obo no pai thak obo no sainai taisa haino hai bisini karak no khibinai nahadi obo ekdom karak obono khibinai nahadi omsung kha obono tabuk sernai serma digi thangsinai nahadi ang kaisa takari bo beson ek cup na kha tai mairum gura cherem cherem na bagagei mairum gurang 3 chamus na kha o jago somki sarwana norok busuk janai nongni ojon tei norok ni kabang keba som kabang redi tai moso guri bo 1 chamus rekha kisa yoksi yoksing na bagei tai sutui bo kisa ri rekha kala rangnani bagei obono tabo mix khainai tai kuno riya ang norok nang khangkai onyo mosla rok bo ri jaimano angkai kuno liyam suno rnai obono kaham kai mix khainai tabo mix khaibai mani yagulo tui ruwi bo mix khainai tui kisa kisa rui mix khainai eglogi kabang khai tui taradi tambage hinge lomui thanai se aboni bage kisa kisa kaino tui rui mix khainai nahadi belai gono kho boni bage taisa tui rinai taisa tui kisa rui galok phinai haino hai galok mani yagulo taisa gono kho tai kisa rinai tabule tai nangla kha obono kaham kai galok phinai nahadi bo hai ungkha kaham kai galok nai hai pano budul badalok tongoi tongkho bani bagai kaham kai galok nai budul badal kari khai ekdom smooth khai galok nai nahadi mo hai ungkha kisa gono nongna nango bisi tui tui hai hingka angke sra biang nai sia bani bagai ungkha tabuk sermani dige thangsinai nahadi ang kaisa karayo boksaka thogri kha tai thokbo tungkha tabuk serma dige thangsinai obo haike no bokol bubar no ang asta no phulka besono rekha nahadi obo haike rekha tak thogo khiklai sinai nahadi obo haike sinai tak tai kaisa bahaino hai rui ruwana tai kaisa bori phinai oro taisa jaga tongkho tai kaisa bori mangkho nahadi kaibrei no risina obo haike no sernai nahadi tola chaksai haike abono tabu phirogi rnai phirogi rbanai bokol bubar ni norok waispa no chada chakha pakora norok comment sidiano nahadi kachak kachak bongkha phirogi rekha tai baisa bo mungkha tabu tikhlai sinai norok nugui tongo busuk cherem cherem obo nahadi bokong rok sijagei tongkha borok no tikhlai sinai jotono tikhlai bainai obo haike ekdom cherem cherem ungui tongkha tabuk tai koksa haino hai omo tikhlai bo haino hai rephinai obo haike no turuk turuk khai rephinai taisa oro bo haino hai kaibri rephinai haino hai nahadi rebai mani yagulo kachak kachak ungkha tikhlai sinai obo haike no jotono seri tikhlai bai sinai ang obo dialog songkha hangke o pakora bai haike no mairok chaimano bokol bubar jamani belai no kaham obo haike no tikhlai bai khe ang serei nahadi busuk cherem cherem sijagei tongo ekdom kobo kothok nahadi ekdom bubar hai no ungkha obo bubar haike nang serka bubar no helebiawi serma ba kha khayo norok buji ma khana hanai norok obo haike khlai jadi taisa malai phinai haino hai next